Khuazaram kip um Chin miphun vialte hna siin siin nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu Biak Cin Par a si. Atutan thanhlanghnak kan tuah dingmi cu Lai miphun nih ni sunglawi kan i ngeihmi Tho cu October ni 24 Western Australia Perth CYO Chin Youth Organization nih hlunghlai taktak in timhtuahnak an ngei lai. WA Perth khua um Laimi nih a voikhatnak Tho puai an tuah hi a si lai. Hi puai ah tuah dingmi hna cu kan Lai thuam hmuhsaknak, kan Lai laam, kan Lai hla, biaral tuk zuamnak, awngbali zuhnak le a dangdang tampi zong tuah ding in timhtuahnak ngeih a si lai. Ei ding lei ah banhla hna in funmi Lai chang, lakphak ti zong dang in timhtuahnak ngeih a si. Hmaikum ahcun tlamtling deuh chinchin in tuah a si lai. Zaanglek zaangcuainak kan Lai paih zong tuah ding in saduhthahnak kan ngei, tiah tawlreltu upa Pu Thang Khuai sin in theih a si. CNC a kan lengtu vialte cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.